สวัสดีครับทุกท่านครับผมในนามของบอร์ดของบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ถือหุ้นนะครับสถาบันต่างๆที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดนะฮะจนให้ปีที่จบลงไปเป็นปีที่ค่อนข้างประสบผลสำเร็จอย่างสูงและดีขึ้นมาอีกปีหนึ่งซึ่งเราก็ยังดูแล้วเราก็ยังมีความมั่นใจว่าเรายังสามารถต่อเนื่องความสำเร็จอันนี้ต่อไปได้นะครับผมคงมาในนามบอกแล้วคงขอขอบคุณแล้วก็คงขอกล่าวสั้นๆแล้วเดี๋ยวก็คงเชิญใครคนแรกนะครับครับเดี๋ยวก็คงขอเชิญคุณเฮนรี่ขึ้นมากล่าวนะครับแล้วก็รายงานผลการปฏิบัติงานของเราในปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในปีนี้เราก็ดีมากเราได้แชร์แมนคุณเจมส์อึ้งมาอยู่ที่นี่ด้วยแล้วเดี๋ยวท่านก็คงมากล่าวปิดในตอนหลังนะครับครับขอบคุณขอเชิญคุณเฮนรี่เลยครับครับ Thank you, Konano-san. Good morning, ladies and gentlemen. Very happy to come over here again to see you. So let's start the business outlook. The first is that the automotive team in our Delta Germany has secured the new project with the leading European car manufacturers in the quarter four last year. And these new products include the onboard charger as well as a DC-DC converter for the plug-in hybrid vehicles and mild hybrids. I believe you guys know that the qualification process for the automotive is quite long. It's about the 2-3 years time from the initial stage to pass the factory approval, then start to produce. But the lifetime of the product also pretty long. So this is really good news for our growth opportunities. And the second item is that wind power converters, the shipment in India is on schedule. You also understand that the wind power converter is a very big stuff. Our product consists of 6 big racks with one wind power system. So it is quite complicated. It's a challenge for our team to understand the new product. Therefore, the German team together with the Indian R&D team sit into work in our Indian factories quite a few months to come up the successful and the smooth shipment to the customer. This month we are going to deliver another 10 sets. So it is on schedule for our entry to this wind power industry. So this too is our major growth engine in the next I would say 2 years after. Okay, so in the next 2 years you may not see the significant revenue growth from these 2 items. You still have a certain growth like $50 million a year. But if we would like to see more, like 100 million, that will become another 2 years. But at least this is on schedule for our new product development. Number 3 is about our Indian telecom power system market. Our share is remained at the number 1 with annual revenue growth of 34% in the last year. That's mainly because of the business with the new customer, Reliance. Reliance, you may know, is the biggest, is the richest family in India. We worked with their brother. This one is the industrial industry. And earlier last year, I went there to meet their president of this company on their investment in the telecom business. So they are the new entry to player to this industrial player, and we have a very good understanding on both sides. So that's the reason why we have a big growth. So this is the good news that we've been recognized number 1 player strongly in the Indian market. And you also may know
the election of the Indian is coming, and in the May, most likely they will choose the new president who can bring up their economic growth faster. Because in 5 years has really slowed down and actually a little bit declined, which is not favorable to the country. So we have a very good chance. So I will also believe in next 2 years we may see more Indian story in our company. Item number 4, we have been investing the solar business for 10 years. There's a lot of the up and down. 2 years very good, and several years the market have a lot of change. Government subsidies is not supporting our business of solar, and the number 1 player, SMA, consecutively 3 quarters making loss. So they are also announcing the restructure. Number 2, Power One was sold to the ABB last year, so also have a big change. So this is a industry situation that impact us. So we limit our operation on this business, even though it's still making loss, but very minimal in terms of our total revenue and the profit, because we believe we should still play in this industry for the reason that we can provide the regional support with the state-of-the-art, the global standard products. So in this solar inverter business for the residential, that we will minimize our exposure in the countries of a few countries only. So we will focus in Australia, India, and Europe. We won't expand to the other countries like the US because it's not stable in the business model for those countries. But for the 500 kilowatts type of products, we still aggressively to invest it in India, because in India they will need a lot of power for their decentralized manufacturing or the residential needs. So the 500 kilowatts need the local integration, and our telecom team there have a best exposure in the Indian market. So for the solar inverter, 500 kilowatts for the solar farm needs, that will be still investing. That is the reason why we put it here, to let you understand. Even though it is weak, but we still find the opportunity to grow in this business in a way that we can make profit. Operations. The Thailand plants have seen an overall productivity improvement of 20% in the year 2013 as compared to the year 2012. This translates to the Thai baht 100 million saving, mainly through automation projects. So that's the reason why the Kunvichai is here, because of, we are really proud to say that this kind of productivity is not easy. And in the Thailand alone, actually we also have a limited resources to have a production, the innovation to improve the productivity like this. This is in favor of the Delta Group, that we are not alone. We actually work with the Delta factories globally to have the common workshops to exchange experience. Some of the good things from the Thailand, some good things from China, some good things from the Europe. Then we learn each other once 6 months, so make sure that our productivity can be improved through the manufacturing excellence program. Number 2 of operation is the on track in the strengthening wind power converter manufacturing capacity and the capability. Once again, in order to make sure the successful business development in the wind power, the manufacturing capability is also very important. So in India, the team is doing good together with the German team. And the Delta India Telecom Power just won the top power management company for year 2013 for the 3rd consecutive year
from the Amity University. So this is the award that we have granted from the India. Okay, so this is my presentation, and then I would like to invite the Bo for the financial part. Good morning, and very nice to meet you again. This is the 2013 the financial result. We can see the overall sales is about 41 billion Thai baht, equal to 1.3 billion US dollars. It's slightly grows than last year. And we may see the solar inverter, just now Henry has mentioned, remain weak, but we have covered by the PSPG, EPSPG and the PSPG. Especially ESPG, we have the custom design for the networking and the data center power increase, and also the D2D power supply. And PSPG, especially for the TPS, we have a very good growth in the India market. Yep. And next one, for the GP, last year we have achieved 26.3%. It's quite similar to the last year overall. But according to the accounting conservative and IFRS the principle, we have set up the provision for the solar inverter due to which they have a stock on hand. So this is the effect about 0.7% of the revenue. Yeah. For the operating profit, we achieved 11.5%, about 1% increase from the last year, mainly due to we have a saving and a control in our functional cost. Especially, we have a restructuring our R&D resources. Yeah. And you can see the net profit after tax. We have achieved 13.1%. There are three financial related items. First one is we have disposed of the investment in the Delta Green Tech SGP Singapore, 54% to gain about 261 million Thai baht. And also the foreign exchange gain, about 272 million Thai baht. It's a major due to the depreciation on the Thai baht. Yeah. And the interest income, we total have gained about 162 million, and the major due to the generate the cash inflow from the operation. Yeah. For this the key financial ratio, you may see the gross profit for recent 5 years. We have almost achieved more than 26%. Except for 2011, it's because we have some trouble for the solar inverter in that year. And operating profit and the net profit this year, or compare with the past 10 years, is the record high. Yeah. And for the financial structure, for debt equity ratio and the quick ratio, it's remain in the healthy. Yeah. So this is my report. So I hand over to Pikyao committee. Thank you very much, all the management, for your presentation. And I just would like to speak Thai to them so that they will understand what you have been talking about, especially the report that Henry just made. นะคะจริงๆปีที่ผ่านมาของ Delta Thailand เนี่ยเป็นปีที่ดีในเรื่องของตัว operation จุดหนึ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือแม้ว่าตัว revenue เนี่ยจะไม่ได้โตมากนักเพราะว่าเราไปเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่เราเพิ่งจะเริ่มธุรกิจใหม่หลายตัวแล้วก็แม้แต่ธุรกิจที่เป็นธุรกิจหลักของเราอย่าง Data Center เนี่ย
เราก็เผอิญมีการเปลี่ยน Product อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การเจริญเติบโตของเซลล์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มากนักแต่ในมุมกลับทุกท่านคงจะเห็นว่าตัว gross profit แล้วก็ตัว operating profit margin เนี่ยกลับดีขึ้นอย่างมากสาเหตุก็เป็นเพราะว่าในส่วนที่ถ้าจะมองย้อนไปเมื่อ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดลต้าได้มีการลงทุนในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับ SG&A อย่างมากไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสินค้าใหม่ๆเช่น Wind Turbine Solar Automotive หรือในการที่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็คือตัวที่เป็น Regional Business Regional Business ของเราก็คือการขายตรงให้กับพวก Local Operator อย่างเช่น Bharti Reliance ในอินเดียอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยมีการ capitalizeด้วยระบบบัญชีที่ conservative ของเราก็จะ expense out เป็นค่าใช้จ่ายในทุกปีเพราะฉะนั้นพอมันมาถึงระยะนี้เราได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายในหลายจุดเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจใหม่ของเรามีความเสี่ยงในการที่จะประสบผลสำเร็จช้าหรือในการที่จะทำให้ผลกำไรเนี่ยไม่มาเร็วก็คือเราได้มีการปรับเปลี่ยนในส่วนนโยบายของตัว R&D อย่างที่เคยเรียนไปบ้างแล้วในปีที่แล้วก็คือเราพยายามจะ adjust ที่จะทำให้สินค้าซึ่งเราเริ่มต้นใหม่พวกนี้ได้มีการขยาย product range ให้มากขึ้นในขณะเดียวกันพวก regional business เราก็มีการเปิดออฟฟิศใหม่ๆมากขึ้นแต่ประเด็นสำคัญของ regional business ก็คือการที่เราได้มีการวางนโยบายเพื่อที่จะทำให้มันเติบโตได้อย่างมีความมั่นคงต่อไปในอนาคตการขายสินค้าที่อยู่ใน regional business เราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ประเภทหนึ่งก็คือสินค้าประเภทเทเลคอมกับอีกประเภทหนึ่งจะเป็นสินค้าประเภท alternative energy อย่างเช่น wind turbine กับ solar เป็นต้นในส่วนของเทเลคอมเนี่ยโดยส่วนใหญ่เวลาเราขายในช่วงแรกเราจะขายสินค้าเป็นตัวแต่การขายสินค้าเป็นตัวเนี่ย gross margin มันจะต่ำเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะเป็น low technology เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราเดินเข้าสู่ integration product integration ของเราก็คือแทนที่เราจะขายเป็นชิ้นเราก็คือขายยกระบบเป็น power ทั้งระบบแล้วในตอนหลังเราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เกิด after sale service เพราะว่าทุกครั้งที่เราขายสินค้าเราต้องมี after sale service อยู่แล้วแต่เราจะเพิ่มเติมด้วยการที่เราจะเข้าไป maintain ระบบให้ด้วยที่เราเดินจาก product ไปเป็น integration แล้วก็มี localization ก็คือเริ่มมีการ assemble อยู่ในนี้ก็เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราขาย product ได้ดีต่อไปเราก็จะเดินไปได้ถึงตัว solutions ก็คือการเดินซอฟต์แวร์ที่จะขายเข้าไปในส่วนที่เป็นของ Telecom System และในขณะเดียวกันเราก็จะมาช่วยในธุรกิจอีกส่วนหนึ่งใน Regional Business คือส่วนที่เป็นเกี่ยวข้องกับ Alternative Energy ด้วยเพราะว่า Solutions นี้มันสามารถที่จะช่วยลดการใช้พลังงานได้ดีกว่าในขณะที่เราต้องเพิ่มตัวซอฟต์แวร์เข้าไปมันก็จะทำให้ GP ของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนของ Regional Business ของเราในปีนี้เราจึงมีการปรับปรุงนโยบายที่จะเดินในด้านนี้ค่อนข้างมากแต่มันจะเริ่มเห็นผลอย่างชัดเจนเนี่ยเป็นปีหน้าเป็นต้นไปโดยที่ในช่วงระหว่างปีนี้ไปเนี่ยตัว Regional Business ตัวที่จะเป็น Growth Driver ของเราหรือจะเป็นตัวที่ทำให้ยอดขายของเราโตดีขึ้นก็คงจะเป็นอินเดียแล้วก็หลายๆอย่างที่คุณเฮนรี่พูดไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศใหม่หลายตัวเนี่ยมันกำลังเดินไปในจุดที่ว่าพอครบ2ปีมันน่าที่จะมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูใน growth ของเราในช่วง3ปีนี้นอกเหนือจาก regional business ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โตแบบบูมขึ้นมาแต่มันก็มีการโตเยอะขึ้นมากเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มและในขณะเดียวกันมันไม่เหมือนในอินเดียที่ตอนที่เราเริ่มนั้นเราใช้เวลาในการ learning curve เพื่อที่จะหา business model เนี่ยค่อนข้างนานในขณะเดียวกันก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับตัว market ของอินเดียเองซึ่งตอนนี้เนี่ยปัญหาของ market ในอินเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะ subside ลงไปแล้วก็คือดีขึ้นเพราะว่าเขากำลังจะมีเลือกตั้งแล้วก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อก่อนนี้มันจะมีบาร์ตี้เป็นคนที่เหมือนกับ
เป็นตัวที่ครอง market share เยอะที่สุดแต่ตอนนี้เริ่มมีคนใหม่เข้ามาคือ Reliance จริงๆเคยอยู่ในตลาดมาก่อนแล้วแต่เขามีการปรับเปลี่ยนตัวผู้บริหารก็ทำให้ potential ของ Reliance ในการที่จะมาแข่งกับบาร์ตี้เนี่ยดีขึ้นเยอะมากแล้วนี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมอินเดียในช่วงนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เรามี growth ในส่วนของ sales revenue เพราะฉะนั้น growth ของ Delta จะมาทั้ง new product แล้วก็จะมาทั้งส่วนที่เป็นของ regional business และด้วยเหตุนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเราก็เลยพยายามที่จะทำให้การดำเนินงานใน local office ของเราเนี่ยได้มีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นผลที่เกิดก็คือ SG&A ของเราเนี่ยจะกระชับมากขึ้นไม่ได้บวมมากอย่างสมัยก่อนเพราะว่าเวลาเราลงทุนไปแล้วเนี่ยเรา expense out ในก่อนที่ตัว project อันนั้นจะ generate revenue ได้ซ้ำไปในเมื่อ project ทุกๆตัวตอนนี้เริ่มเดินไปแล้วมันก็จะทำให้ SG&A ของเรากระชับขึ้นและนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ operating profit ของเราดีขึ้นด้วยอะค่ะหลักๆที่คุณเฮนรี่พูดก็คงจะมีประมาณนี้ไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยมีท่านใดมีคำถามบ้างไหมคะ